Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem geurakan-rakan. Video nyoe untuk Imran Aceh. Peue haba Imran Aceh? Salah sidroe nyang meungaku anggota KPA dari Pasé, khusus untuk Imran Aceh nyang teungoh pujoe-pujoe Malik Mahmud. Masalah kah pujoe Malik Mahmud hana peukara, kapeugah hayeue Malik Mahmud hana peukara. Meunan cit lôn hana urusan teuk, bék pike teuk lôn na bela TAM, lôn hana meuturi deungon TAM, hana meuturi deungon Nasir Usman, hana urusan lôn ngon awak nyan, hana urusan ngon Gurée Rahman kah, hana urusan ngon Husaini Hasan, hana urusan deungon Irwandi, hana urusan deungon Apa Karya, hana urusan deungon Dokto Zaini, hana urusan deungon peue nan nyan, Malik Mahmud. Nyan, junjungan kah. Oke, tapeugah hayeue Malik Mahmud. Tapi, beukaingat lé kah hai Imran Aceh. Peue nyang ka jibantu untuk para syuhada lé Malik Mahmud, apalagi kondisi teungoh saat lagée nyoe. Malik Mahmud sidroe adalah pembangku wali nanggroe. Pat nyang ka jibantu keu para peurantau, warga Aceh nyang na di Malaysia jak meurantau, jak mita raseuki keudeh. Teungoh saat lagée nyoe sangat geunteng butuh peurtolongan peumimpin. Malik Mahmud kan peumimpin jih lembaga wali nanggroe jih, peumangku wali nanggroe. Bék kapeugah droe kah hayeue, seolah-olah kah watée kapeugah haba, hai Imran Aceh, di ateueh segala-gala jih kah, paleng hebat kah, meunurot tasimak kata-kata kah. Abu Laôt nyoe kheun keu Malik Mahmud. Malik Mahmud nyan hanjeuet ngui. Iduek keu wali nanggroe jih dari hase darah bansa Aceh. Soe peugah, soe beurani kheun Malik Mahmud nyan iduek keu wali nanggroe kon hase dari darah bansa Aceh, nyan na kheueh manusia-manusia haram jadah, manusia-manusia zalim, ureuëng-ureuëng munafik, ureuëng-ureuëng durhaka deungon darah bansa Aceh. Seuharôh jih Malik Mahmud nyang kah pujoe-pujoe nyan, beugeutée droe gobnyan ka geuduek keu lembaga wali nanggroe, keu peumangku wali nanggroe dari hase darah-darah bansa Aceh dan darah-darah peujuang para GAM di masa konflik. Beugeubantu aneuëk-aneuëk syuhada teungoh kondisi wabah corona lagée nyoe. Beugeubantu bansa Aceh nyang na lam rantau ideh di Malaysia. Bék buta até, le that gaji Malik Mahmud nyan. Dua boh periode ka jiduek keu wali nanggroe. Hai. Latihan pancuri manok. Peugah eunteuk pernah latihan militer. Bak kisah perjuangan latihan pernah mengikuti latihan militer leubeh ka. Bak peugah droe ka lheueh ikot latihan militer, leubeh keuh. Ka peugah prang raya kah Imran Aceh. Thon 2000 ka tamong GAM nyan pih angkeuet-angkeuet breueh bangkah dilée nyang GAM lé. Nyan nyoe tapeugah masa konflik. Kah jeuet takheun kon pih. Cuma meunan-meunan mantong kah. Peue kapeugah, peue prang, peue kapeugah pernah ikot latihan militer. Hah? Ka ikot latihan pancuri kaméng. Hah? Ikot latihan cu kaméng. Muka lagée muka hi pancuri kaméng. Kah Imran Aceh, mata meukleb-kleb, mata tarok, hi ureuëng meusabée, ureuëng meuganja, positif. Lagée ureuëng meusabée kah. Muka-muka geuthat kuto, hi ék kaméng lom muka kah. Imran Aceh. Nyan ban ilée. Hah? Peugah droe anggota KPA, cok keu kah aju KPA nyan, cok keu kah PA aju. Malik, Malik Mahmud, cok keu kah aju. Woe rumoh com bak teuet, com bak tapak gaki. Dek jok péng ulang khang khing lom, roh lom lakée timbak rata tagoe ureuëng. Lakée timbak bansa droe. Sang-sang that le ka timbak ureuëng. Keu bak kapeugah latihan militer keu. Imran Aceh. Ah, hai Imran Aceh. Nyang teubeutôi jih ureuëng tanilai, i kah bangai ureuëng, peugah eunteuk droe hayeue that. Hah? Watée tanilai bahasa kah seolah-olah kah nyoe ka angkuh kan droe ithée lé donya. Lagée ka peugah Malik Mahmud ithée lé donya saban lagée kah. Beutôi ithée lé donya ju takheun Malik Mahmud, ha? Cuma peue fungsi jih? Meurakyat hana ibantu ka dua boh periode ka. Peue peugah nyan? Leumo keuh? Gét tang takheun keu kah Imran Hussein. Beuna rakan kah pih tanyong keu kah. Kurang kajan jeuet kajak bak kée. Kée hana teumé jak bak kah. Mai kée cit ka katuri lé kah. Ai ka katuri bak video. Mai kah pih hana peureulée katuri kée, kée pih hana peureulée katuri kah. Oh, nyoe na meurumpok teuh ka truk ju kée tiga lé kah keuneuk kalon. Imran Hussein padé. That raya oh. Nyoe sabe-sabe na di Aceh Imran Hussein.